58. Spillminutt, den éischte Wiessel bei der Jeunesse. Eraus geet d'Nummer 11, de Markus Einsiedler, an era kënnt d'Nummer 16, de Frédéric Kéré. 61. Spillminutt, den zweete Wiessel bei der Jeunesse. Eraus geet eis 27, den Abdoulaye Diallo an era kënnt d'Nummer 21, den Aldir Devisevic. An Näerzeng gëtt och ausgewiesselt, an zwar eraus geet mat der Nummer 69 den Almeida Nadir. An erakënnt mat der Nummer 11 den Gonçalves André. Spillminutt, den 4, 0 fir d'Jeunesse duerch den zweete perséinleche Gol vun eiser Nummer 14, den Xavier Thomas. Éinansiwwenzeg Spillminutt, den zweete Wiessel bei Näerzeng. Eraus geet de Spiller mat der Nummer 10, de Grigor Catalin, an era kënnt Spiller mat der Nummer 14, de Guzel Mihai Comeliu. 79. Spillminutt, den drëtte Wiessel bei Näerzeng. Eraus geet de Spiller mat der Nummer 9, den Tavares Wilson, an era kënnt de Spiller mat der Nummer 8, den Sepulveda Fabio. An och den drëtte Wiessel bei der Jeunesse. Eraus geet eis Nummer 3, den Clayton De Souza, an era kënnt d'Nummer 17, den Dani De Souza. 85. Spillminutt de fënnefte Gol fir d'Jeunesse duerch eis Nummer 9, den Gary Bernard. An der 88. Minutt schéisst d'Jeunesse de 6, 0 duerch eis Nummer 16, de Frédéric Kiery.